Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 wa kelĩ wa matukũ 20 mwei wa 8, na mwaka nĩ wa 2024. Nĩnaũkethya watinda ata, na nĩnaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Linda nĩwe twĩthwa tũtetheanĩsya nake aũnengelele vilingi kwa nzĩa ya meko maũvoo. O tũkũmbanĩte ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya KNUT kũkũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe kĩĩo kya alimũ sukulu itanamba ũvingũa. MCA Raphael Lucky kwenda silikalĩ ĩneenany'e na kyama kya KNUT mũkomo ndũkethĩwe. Mũvĩa wa Red Cross kwathana ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya Makueni kwaĩlya ũiiti, kĩw'ũ na ingĩ mbingĩ. Na OCPD wa Kitui Karanja, maovisaa ma lelũnĩ na atwai ma mota sya bodaboda Kitui Township kũneenanĩsya ũsũvĩĩku wa lelũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915, kana ũthi mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na tũyambĩlĩĩlya, kyama kya kũkitĩa mavata ma alimũ, KNUT, nĩkyakũlya silikalĩ ĩtũmĩe nesa mĩthenya ĩla ĩtialĩte mbee wa mũvungũo wa masukulu kũthĩnĩkĩa monyungunĩsyo ma alimũ, nĩkwĩthĩwa mũkomo ũla kyama kĩĩ kĩnatangaasie ũyĩũngamw'a ethĩwa mawendi moo onthe mayĩanĩw'a nĩ silikalĩ. Mũii mũnene wa kĩnandũ wa KNUT, James Mũuo Ndikũ, nĩwaweta mwanya wa ũneenany'a na silikalĩ nĩ mũvingũe, aiweta mawendi ma alimũ nĩ maingĩ na nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩw'a nĩ silikalĩ savalĩnĩ ĩĩ vate tei. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Kyama kya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, kĩweta mũkomo wa alimũ wĩ kw'o na vayingwa mwalimũ o na ũmwe waĩle ũtelemw'a. Mũii mũnene wa kĩnandũ wa kyama kĩĩ, James Mũuo Ndikũ, noweta mũũngamo no ũla mũkũũ, na savalĩ nĩmeũlasimĩthya silikalĩ ĩmethukĩĩsye. Kũiketha kwĩ sukulu matukũ 26, ĩvinda yĩla masukulu mekwĩthwa maivingũa. Kũĩtha kwĩ sukulu, na no ũseo wĩthĩe asyai nĩmamanya kana alimũ me na woo mwingĩ nũndũ wa kũlea kũĩvwa mbesa ila teew'anie na silikalĩ. Na o ũndũ nĩwetete, ii ti mbesa syĩkwendeka nzaũ, kana wĩw'ano mweũ. Ũũ nĩ wĩw'ano mũkũũ, ũla tweetĩkĩlanile no TSC yĩkie kũtũla mwamba ũla teetĩkĩlanile wa kũĩvwa, alimũ kũĩvwa mbesa syoo ĩvindanĩ yĩĩ ya mwaka ũũ, na kwĩtha mainaĩvwa. Nĩenda kwasya kana kũiketha kwĩ sukulu matukũ 26, ĩvinda yĩla masukulu mekwĩthwa maivingũa. Kũĩtha kwĩ sukulu, na no ũseo wĩthĩe asyai nĩmamanya kana alimũ me na woo mwingĩ nũndũ wa kũlea kũĩvwa mbesa ila teew'anie na silikalĩ. Nthĩnĩ wa kũthũkũmĩthw'a kwa kĩlungu kya kelĩ kya CBA, KNUT yĩenda katĩ wa syĩndũ mbingĩ ĩnengwe ilovia sya kwaĩlya mĩsaala ya alimũ, ilovia sya pension ya alimũ vamwe na ũtheu kĩnandũnĩ kya ũiiti kĩthew'e. Alimũ ma JSS maandĩkwe kwa kandalasi sya kũtũa vamwe na alimũ eũ 20,000 maandĩkwe. Alimũ nĩmethĩĩtwe maitilwa mbesa nĩ Teacher Service Commission sya maloni mao ala mosete na banks, syoo sya kwiwa nĩ SACCOs, syoo sya insurances, sya NHIF, ona kya pension. Na TSC yĩthĩĩtwe kwa myei 5 ĩteũtwaa mbesa isu vala syaĩlĩte. Tyasya atĩĩ, alimũ maisyoka wĩanĩ mbesa syoo matesĩ fate yasyo. No lasima mbesa ila itilĩtwe nĩ TSC kuma mĩsaalanĩ ya andũ nũndũ wa kũĩva loans na nũndũ wa kwĩka savings syoo, no nginya itwawe vala vaĩlĩte. Alimũ aingĩ nĩmanakwatĩte mavalũa mayũka ũvinga kuma vengi, makeawa we nĩwaekie kũĩva loni yaku. Nao mbesa nĩsyatilwe mũsaalanĩ. TSC mbesa isu mũtwaa va? Nĩvo twasya atĩĩ, osai mbesa isu vala mũtwaa, mũtwae vala syaĩlĩte, na tĩketha tũtonya kwĩw'ana. Nĩwalũmĩlĩĩlya ve na mwanya wa ũneenany'a na silikalĩ nthĩnĩ wa mĩthenya ĩĩ mĩnini ĩtialĩte, no kana kũtangĩĩa kũkwama kwa kĩsomo taamu wa katatũ ũla ũkambĩĩa kyumwa kĩĩ kyũkĩte. Nĩenda kũmanyĩthya alimũ onthe kana ĩvinda yu ta yĩĩ tĩtisye mũgomo ĩtina wa kwĩsũvana na silikalĩ mũno na yalea ũtwĩthukĩĩsya. Ndũkĩthukĩĩsye wasya ũngĩ ũkwasya wende sukulu. Wasya ũla ũtonya ũkwĩa wende sukulu nĩ wasya wa KNUT. Taminana na TSC kana mwanengwa mbesa, ĩndĩ tĩkamũtangaasĩa no kana mwende masukulunĩ. Ndũkethukĩĩsye wasya ũngĩ kana wasya wa kwasya nĩmũvutiwe. Vai mũndũ ũmũvuta. Ũvutwa wĩkĩte makosa, ĩndĩ strike ĩno nĩ strike yĩatĩĩe mĩao. Nĩtũnaendie stages syonthe ila sya kwĩtya strike. Twaenda stages syonthe ila sya kwĩsũvana na silikalĩ, na silikalĩ yatũpuuza. Kwoou mũgomo ũsu ũkatũngwa ĩla tĩtĩkĩlana na silikalĩ ĩmũnengete mbesa, na tĩĩta andũ metawa ma National Executive Council na mayĩ authorize Secretary General nĩ kana a call off mũgomo kana asye alimũ maende kĩlasinĩ. Ndũkese kũthi kĩlasinĩ kyama kĩtaneenete. Savalĩ ya mbee ya ũneenany'a wa KNUT na silikalĩ ungu wa ũtongoi wa minista mweũ wa Labour, Daktari Alfred Mutua, ũineesya matunda nesa kyumwa kĩvĩtu, vala yu KNUT ĩkũweta no nginya silikalĩ ĩnenge ũthũkũmi wa mwalimũ ndaĩa nene. Nĩtweew'anie na silikalĩ kana katĩ ka shortage ĩla yĩvo kana ũnyivu ũla wĩvo wa alimũ, ĩvindanĩ yĩĩ nĩvaĩlĩte kũandĩkwa alimũ manyiva 20,000. Kĩu nĩ kĩndũ tũũkũlya no kana silikalĩ ĩandĩke alimũ mate ĩtheo wa 20,000, na tĩenda maandĩkwe na nzĩa ĩla yaĩlĩte ya kwĩtha me permanent na pensionable. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ kĩsionĩ kya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaulaki, nĩwenda silikalĩ ĩtwaĩĩsye ũneenany'a wa mĩtũkĩ na nzama ya kũandĩka alimũ vamwe na nzama sya ũtetea mavata ma alimũ no kana kũsiĩĩa kĩsomo kũtambaĩka. Laki eweta kana ethĩwa nũkwĩtha na mũkomo wa alimũ taamu wa katatũ, maũndũ ma kĩsomo nĩmeũvĩngĩĩsĩka mũno yĩvo mĩtiani mĩnene, na vai vata o na ũmwe silikalĩ yeteele mũkomo nĩ kana vethĩwe na ũneenany'a. Aneena kĩĩ kũya kĩsukĩonĩ kavindanĩ kala wakũsĩĩa ĩseso ya ũnenga asyai mavalũa ma syana ma kũsyawa, o vamwe na ĩvinda ya ũthũkũma ũla wakũlya ũthengeew'e kĩsionĩ kya ndũanĩ kwĩthĩwa mavalũa ta aa mataema ũtũmĩka nthĩnĩ wa kĩsomo. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Raphael Nzau aweta kana ti ũndũ ũseo silikalĩ kũendeea na ũsyaĩĩsya yĩla kwĩna mathĩna, no kana kwĩsa ũneena yĩla mathĩna maemela kana mavinyĩĩa mũno mũno ene nthĩ. Na kya vata kyaũ nĩ kũlikĩla na kũsiĩĩa mũkomo wa alimũ ndũkethĩwe ũla ũendee na ũwetangwa. Tunaelekea kufungua kwa mashule na tunasema heko kwa wazazi, sababu tunaona wazazi wakiwa na pilika pilika ya kutayarisha watoto wao waweze kurudi kwa shule. Tunasema wazazi ni vizuri kuwajibika na mumewajibika vizuri, tunasema ni asante. Lakini kuna shida. There is a looming, rather a rumor that, not even a rumor, but there is a plan ama plan for a teacher strike. Sasa tunauliza, wazazi wamejikakamua, wameweka pesa zao, wameprepare watoto, wanaenda shule. Wataenda wakose walimu kwa shule? Hapo ndio tunauliza serikali. Isikuwe kama ile ingine ya medical. Tumeona medicine watu wakienda more than 6 months without discussion na madaktari. Serikali, tafadhali, move with speed. Let us have this plan of a strike, teacher strike, discussed before schools open, so that we can have teachers in school and students get their service. So I request the central government, kindly move with speed, arrest this situation. Let us desist from the habit of waiting for a problem, then we solve the problem when it's already biting. Why can't we become proactive that we address the situation before it takes action? So I request the central government to talk with the teachers so that they are not going to strike come the opening of the schools. Kũlika kwa mũkomo ĩtina wa masukulu kũvingwa weta kwĩkũna vanene maũndũ makonetye kĩsomo, kwĩthwa tamu ũyũ wĩkwatĩwe maũndũ manene na ma vata ta mĩtiani ya mũthya kwĩ amanyĩw'a. Yeah, I'm making this appeal in consideration and looking into the fact that it will be third term. Third term we expect national exams. So I request the government to move with speed, because when we start disturbing the kids, we expect poor performance. And when we do get poor performance, it will affect the kids and even the life of the kids. Because when you get poor results, a kid will not be in a position to proceed in good standards. So the government should look into it and arrest it before it takes effect. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ũnenge mavalũa kwĩ asyai ma syana kũsyawa, kũlya silikalĩ ĩthengeesye maovisi ma ũnengane mavalũa aya isionĩ sya ndũanĩ, kwĩthĩwa mavalũa aya matũmĩkaa nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩsomo na ũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmakwata ilovia sikonetye kĩsomo. Kwasya mavalũa aya methĩawa me maana mũno, na no nzĩa ĩmwe ya ũlaisisya asyai aa meũsomethya, nũndũ nĩtwĩsĩ serikali ĩtũmanaa mbesa sya sukulu kwa kana kala kena birth certificate. Kwoou nĩendee na ũthuthya andũ makwa kana matonye kũ apply birth certificate kwa syana syonthe, kenda wĩsĩ ĩthĩa serikali ĩitũma sukulu, nĩitũma mbesa sya capitation, nĩtũkwata mbesa mbingĩ. Nũndũ kana kate na birth certificate kaitonya ũtũmwa mbesa sya capitation nĩ serikali, na fees wa syana kana mahitaji ma sukulu nĩmekũvinyĩĩa asyai. Kwoou ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũolela asyai fees, ya kũolela asyai mũio wa ũsomethya. Nũndũ kĩla kana kena birth certificate nĩkĩũkwata capitation, na mwalimũ aitonya kwia syana kĩlasinĩ. Na tũyĩũngamya pia, tũyĩola kũtũmwa kwa syana mũsyĩ kĩla saa ikatindaa isembangĩte. Nũndũ mwalimũ akwata mbesa kuma atwaa birth certificate ya kana nũkũtũmĩwa mbesa nĩ serikali. The government should rethink about these fees that has been levied on ID registration, on birth certificates issuance. It is too high for our local mwananchi. However much the documents are very important and very fundamental. So we ask the central government kindly revise. The charges are so high and our residents are not coming to register because of the monies. We request the government to review and adjust the fees that they are charging for IDs and they are charging for birth certificate, the crucial and important documents. So it is my appeal when I'm here at Matungulu West Ward, because I have seen the effect. The other time we could register more than 1,000 people, but right now I doubt whether we'll make it even to 200 people. So the government, central government, kindly rethink. At the same time, I also appeal for the central government to also bring the offices down here at Matungulu. From Matungulu, we have to go to Machakos for these important documents. We request the government to have a, even if it's not a permanent office, of which we need a permanent office, to have a permanent office of this issuance of birth certificate and IDs here at Kisukioni, because it is very central. At Kisukioni, we'll serve people from even Ithanga, from Yatta, from Mwala. It will be here, it will be accessible because we have good means of mobility. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matungulu ĩthũlonĩ wa sua, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũvea wa Mũsalava Mũtune kana Red Cross nũvangĩtwe kũatĩanĩa na silikalĩ ya Makueni mũvangonĩ wa kwaĩlya mathayũ ma andũ ma ndũanĩ. Mũvango ũũ wolotete kũneenanĩsya na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti, kĩw'ũ, ũtheu kana sanitation, na maũndũ ma waĩlu wa lĩu. Kĩĩ nĩ kumana na Doctor Ahmed Idris, mũũngamĩi mũnene wa mũvea ũũ, aineena ndeto ii yĩla ũkũneenanasya na ngavana wa Makueni, Mutula Kilonzo Junior, ĩtina wa kũmũkũnĩa simũ ovisinĩ wake. Caleb Kyalo na maũvoo. Ngwatanĩo katĩ wa kaũntĩ ya Makueni na ĩshirika ya Mũsalava Mũtune mbee yĩvanĩĩa kũtetheesya kaũntĩ ĩno nthĩnĩ wa maũndũ meũkony'a ũima wa mwĩĩ, ũkwatĩkani wa lĩu, kĩw'ũ na ũtheu. Ũũ waĩkĩĩthw'a nĩ mwandĩki mũnene kana Secretary General wa ĩshirika ya Mũsalava Mũtune vaa Kenya, kavindanĩ kala ĩtambũkĩte Makueni na ethĩwa na kĩkalo na ũtongoi wa kaũntĩ ũtongoiw'e nĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior. The second one that, Your Excellency, we are interested in. Idris nĩwaweta kana nĩmeũkwatĩanĩa na kaũntĩ ĩno kũseũvya maũvonge ma Trauma Center, ũla ũtetheesya mũno mũno maũndũnĩ ma mbanga. Kwoou Ngavana Mutula akĩweta kana ngwatanĩo ĩno yĩkũsĩĩa kũolanga kwa mĩisyo ĩla yumanawa na mbanga sya lelũ, na mũno mũno lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi. Kwa sababu ya mambo ambayo tunafanya kuhusu disaster na training, wamekubali watupatie, tufanye either mkataba ama tukubaliane vile wanaweza kutrain madaktari, paramedics, CHPs on disaster management, trauma along the highway, kwa sababu ile kazi ambayo inafanyika huko, na tutafute njia mwafaka katika barabara hiyo kuu. Tunaweza kuwa na watu ambao, either watu wa biashara, traders, ambao wanaweza kuwa na equipment na training ya kuweka vitu ambazo zinasaidia katika kuhakikisha kwamba katika ile kitu tunaita first response, kuna mtu ambaye anaweza kuja na kitu ambacho kinaweza kusaidia mtu ambaye amepata ajali. Kuna ajali nyingi, juzi juzi moja ilikuwa ya Emali. People were moved to Sultan, most likely because there was nobody who understood what they needed to do. O ĩngĩ, ngavana nĩwaweta kana isio ila itanakwata mbua, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua, syĩ mũisyonĩ wa nyamũ kũkĩla kuma ithekanĩ sya Tsavo, ũndũ ũla nĩ mũisyo mũnene kwa ene nthĩ isionĩ isu, na ĩngĩ ũkothothea ũvungũlu wa lĩu. Nĩwaweta kana ngwatanĩo ya ũmũnthĩ ũyũ yĩtheke mantha ũsũngĩo mwĩanĩu ũndũ wa kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. Kwa sababu ya mvua ambayo ilinyesha, kuna sehemu ambazo hazikupata mvua za Makueni, Kibwezi downwards. Na jana, the elephants have told us that we already have a problem. Walivunja fence, the electric fence jana, na wameanza kuingia katika vijiji za watu. That is already the godly sign that we have a disaster coming, is that one. That there are parts of this country, beginning with Makueni, the Tana River belt, going up to Garissa, parts of Western ambao kulikuwa na mafuriko will have a food crisis beginning now, so that we can tell the country, irrespective of what is happening in the country, the first obligation for all of us who are in leadership is to protect the people who we serve. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, mawonany'o ma ũĩmi ma kũndũ kũla kũmũ nĩmatwaĩiw'e ndũanĩ ya Nguumo Kĩunduanĩ Makĩndũ, vala aĩmi makwata movundĩsyo kũkonĩa nĩma ya mbaa mboka, ũĩmi wa matunda na mĩtĩ ĩla ĩtonya kwĩka nesa isionĩ ila mbũmũ ta Kibwezi na Makĩndũ. Movundĩsyo asu ma ũĩmi meũngamĩwe nĩ kambunĩ wa ũseũvya mbeũ wa East West Seeds na matwaĩiw'a mũũndanĩ wa mawonany'o ma ũĩmi kwa Sebastian Kioko Kĩunduanĩ Makĩndũ, vala aĩmi mendeka methĩwe maikwatĩanĩa na ataalamu ma nĩma ũĩminĩ woo vandũ va ũtwaĩĩsya nĩma ya kĩtumbo ĩla ĩmaeteae wasyo. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Benjamin Kimanzi, ũla nĩ mũtaalamu wa ũĩmi kuma kambunĩnĩ wa ũseũvya mbeũ wa East West Seed, nĩwendaa aĩmi kũmanyana na ataalamu ma nĩma. Kũwaĩthĩthya aĩmi ma kũndũ kũla kũmũ maatĩĩe maũtao ala meũnewa nĩ ataalamu ma nĩma nĩ kenda mongele ngetha na ũkwati. Katika training syakwa na aĩmi, kana field days, nĩthĩaa ngũ encourage, ngũmea mwĩkathie mwĩ katika island. Island nĩ vala ũkwĩthĩa wĩ weka, ndwĩ consult information. Oyu twĩ na agronomist ma from government, twĩ na pia agronomist ma private companies. Nĩwaĩle kwĩthĩa ũkũwasiliana namo nũndũ ũĩmi nĩ science, na nĩ lazima wĩthĩe wĩ na knowledge yaw'o. So ndũkaĩthĩe ũkwasya you can, no ũkĩla ũkathi kũĩma. Aĩmi ma Ũkamba nenda tumye tendency ĩsu ya kwasya nĩ lazima twĩthĩe na kĩw'ũ kingĩ nĩ kenda wĩthĩe. Mũno mũno twĩthĩaa na twĩ athime. Mĩũnda yitũ nĩvĩte katika seasonal rivers, angĩ twĩ katika permanent rivers, ona angĩ pia mĩũnda yitũ no twĩnza o kĩthima, wakwata o kakĩw'ũ kanini ũkaĩma. Tũ encourage aĩmi no wanzie from small portion of land, o ũendee kũkũla, ũendee kũgain capital, nũndũ ũĩmi no capital na pia water. Kavindanĩ kau, Linet Mũindi, ũla nĩ mũtaalamu wa mĩtĩ kuma mũveanĩ wa silikalĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli wa KEFRI, nĩwendaa aĩmi ala meũvanda mbaa mboka na matunda mavande mĩtĩ ĩla ĩkwonany'a na nĩma yoo kenda kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Nthĩ ĩno nyũmũ nĩtwĩaa andũ, apart from kwĩtha matĩĩma, nũseo maka incorporate mĩtĩ. Na mĩtĩ ĩsu nĩtũmathuthasya mĩthemba ĩla maĩle kũvanda nthĩ nyũmũ. Ta ve mĩtĩ ĩthaa na yĩna ũmũimo mwingĩ andũnĩ nũndũ wa yĩthaa na mbesa ta maembe, mĩsungwa, mĩtimũ. Angĩ nĩmavandaa o mĩvaliti kana grevillea. Na ĩla tũvanda mĩtĩ ĩsu pia, nũndũ twasya nthĩ nyũmũ nĩkwĩthaa na ũnyivu wa kĩw'ũ, na pia kũ issue ya biomass content, nĩtũma advise kwondũ wa kũtaanĩsya mĩtĩ kuma mũtĩ kwenda ũla ũngĩ. Na pia Methĩwa na challenge yoyote ya mĩdudu, kana mũtĩ kwĩtha ĩtũma na mathĩna angĩ, pia nĩtũmaadvaisia. Pata ilũ, pia no tũkĩthaa tũivundĩsya aĩmi ũmũnthĩ kwondũ wa kwambĩĩsya nasarĩ syoo, makeyĩea mĩtĩ, nĩ kana wĩthĩe nũndũ twĩvikĩa kũmanenga kĩla mũndũ akanya kũvanda, nĩmetha matonya kwĩyĩea mĩtĩ yoo, makakwata o mbesa. Nake Sebastian Kioko, ũla nĩ ũmwe wa aĩmi ala mũũnda wake wĩthĩĩtwe wosetwe nĩ ataalamu ma nĩma kũvundĩsya aĩmi maũndũ ma nĩma kuma Ngumo, Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩwendaa aĩmi ma kuma kũndũ kũla kũmũ makumbatĩlye nĩma ya korosho ĩla wĩthĩĩtwe ne nĩma yĩna mbesa, na mĩtĩ ya mĩkorosho nĩyĩkaa nesa isionĩ sya Kibwezi na Makĩndũ, na kũndũ kũla kũngĩ kũmũ na ĩyendaa kĩw'ũ kingĩ. Kĩndũ kya mbee kĩmwe ndwĩtaa matũ. Yu to ũĩvaa wene, ũu ndwaaĩta matũ kuma twavanda, na waũsisya wĩ na myaka 2 na myei 7, na ũsyaĩte masyaa ta thanthatũ. Na twaendeea na kũvanda ngoloso kana korosho, Ũkamba witũ nũũthi mbee, andũ maitũ nĩmeũthi mbee, nĩmeũkwata mbesa, nĩmeũkwata thayũ wĩanĩte, na ũima wa mwĩĩ. Lakini kĩla kĩ vata mũno nĩ nũndũ wa climate change. Na nũndũ nĩtwasyaisye kũu kwitũ, nũndũ kwĩ mĩtĩ ĩtamea kw'o, twoona cashew nut kana korosho nĩ mũtĩ waĩle kwĩtha ũyĩyũmĩĩsya kũu. Na nũndũ ĩtĩkaa matũ kũu kwitũ kwaĩle ĩtha kwĩ green na kũisenzw'a kwĩkale nesa. Mũtongoi TV kuma Ngumo, Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlikany'a na maũvoo asu make Ken Mũlinge, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ya Kenya yĩ mbũsĩ ila itang'alaa kĩw'ũ na inengae ene nthĩ kĩw'ũ kwa wingĩ. Wĩ vo ũsĩ wa Athi. Ũsĩ wa Athi wĩ masyĩtwa kĩvathũkany'o kũlingana na vala wĩsĩlĩte. Ũsĩ wa Athi now'o wĩtawa Galana River, ũkasyoka ĩngĩ ũketwa Sabaki River. Ũsĩ wa Athi wĩ na ũasa wa kĩlomita 390, ũkwete kana ũkavĩte kĩsio kya 70,000 square kilometres. Wambĩĩe Gatamaĩo ta Athi na ũilika ũkanganĩ kauntinĩ ya Taita Taveta ũlikĩte kana wĩtawa Sabaki. Wĩsĩlĩte katĩkatĩ wa ũiĩ wa Kapote na ũiĩ wa Athi. Vakuvĩ na Thika nũseũvĩtye 14 Falls, ngalĩko ya ĩtheo ya mũtiũko kana ya mĩtiũko ya Yatta. Ĩvindanĩ ya mbua, ũsĩ ũũ nĩũlikaa kana walika kĩw'ũ wĩthĩawa na ũliku wa mita 10 kana futi 33. Ũsĩ ũũ wĩsĩlĩte kauntinĩ mbingĩ, na mũno mũno kauntinĩ sya Ũkamba, yĩ vo kaunti ya Kiambu, Masaku, Kitui, Makueni, Taita Taveta, na ĩndĩ mũthya ũkalika ũkanganĩ. Akenya aingĩ nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ kwa kũnyw'a na kũnĩthya mĩmea yoo vamwe na kũnĩthya indo syoo. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita ĩmwe, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩ kalĩvu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa. OCPD wa Kitui, Peter Karanja, maovisa ma ũsũvĩĩku wa lelũnĩ na atwai ma mota sya bodaboda wodinĩ ya Kitui Township nĩmeethĩwa na ũmbano vamwe kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium kũneenanĩsya ũsesei wa atwai ma mota vamwe na ũsũvĩĩku woo malelũnĩ. Kĩu nĩ kumana na atwai ma tũmota Kitui kũvithũkĩawa nĩ akua moo na kũũmĩw'a mũno masaanĩ ma ũtukũ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Karanja nĩwaweta ũsesei wa atwai ma mota nũũthĩnĩkĩwa kũsũvĩa atwai ma mota vamwe na mota syoo, vala wamakũlya athoosya ma mota kũĩkĩĩthya nĩmeekĩa tũmasinĩ twa ũlũnga mĩendele ya mota nĩ kana kũtetheesya kũola ũng'ei wa mota na ũla wĩkathĩĩte mũno Kitui. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Peter Karanja, OCPD wa Kitui, nĩwatongoesye maovisa ma lelũnĩ vamwe na atwai ma tũmota wodinĩ ya Kitui Township kwĩthĩwa na syĩkalo kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui Stadium kũneenanĩsya ũsesei woo vala atwai ma tũmota ma Kitui methĩĩtwe mevithũkĩwa nĩ amwe ma akua moo masaanĩ ma ũtukũ na kũvenwa mota syoo na angĩ kũawa, vala nthĩnĩ wa syĩkalo ii sya kũmantha ũsũngĩo wa thĩna ũsu, vala Karanja aineena wenda athoosya ma tũmota kwĩkĩa tũmasinĩ twa kũlũnga mĩendele ya mota no kana kũtetheesya kũkwatĩkana kwa mota isu syavikĩa na kwa. The details of the pillion passengers, especially at night. Then we also want the sellers of the motorcycles to have what we call tracking devices on the riders. Again, we are also encouraging our riders to be extra alert, especially on pillion passengers who give them doubtful information that they do not know where they are to be taken. Na wĩ o vo, nĩwendaa atwai ma tũmota kwĩthĩa me metho na kũĩkĩĩthya akua moo nĩmamamanya mbee wa kwosa matambya ma kũmakua, na mũno masaanĩ ma ũtukũ. Chairman wa atũi aa ma mota wodinĩ ya Township nĩwaweta kana ũseseni ũũ wĩthĩĩtwe wĩ kĩtau kĩnene na kũvĩngĩĩsa viasala ũũ na kũtuma amwe ma atũi ma tũmota malika thĩnanĩ wa kwasya mota syoo kĩĩ kĩmasukumĩa kwĩtya syĩkalo ithi na maovisa ma ũsesei. Nĩasya ninyie chairman wa bodaboda Kitui Township Ward, na ĩndĩ nĩtwĩthĩĩte twĩenda kũkomana, na mũthenyanĩ wa syo Ngai nĩwatwĩw'ĩa tei kana nĩwatũtongoesya na twakomana na tweethĩa na ũmbano maseo. Ve na maũndũ ala tũkwendaa kũkwatĩanĩthya ithyĩ ta andũ ma bodaboda, nũndũ nĩtwĩthĩĩte twĩ na ũvalũku mũnene wa ũthũkũmi witũ, na nĩtwonie nũseo tũkomane tũneenanĩsye maũndũ ma security ala twĩthĩĩte mete security ĩ ntheeu mũno kũla twĩ nũndũ wa kũkua customers na syĩtũmĩsya na andũ maitũ kũtũtia. Nĩw'o twonie nũseo tũmbane nĩ kana ethĩe twaneenanĩsya maũndũ ma security. O na wĩ o vo, ũsũvĩku wa malelũ nĩwavikie na kũneenanĩsya vala atũi ma tũmota mendeka kwĩthĩwa me metho ĩla me malelũnĩ, kũsiĩĩa mbanga vala makũlw'a kũsisya ũsũvĩku woo na kwĩkĩa ngũa ila syaĩlĩte ĩla me wĩanĩ. Na twaneenea syĩndũ mbingĩ ta security na syĩndũ ingĩ. Kwoou nĩtwaneenea syĩndũ mbingĩ na kĩndũ ta helmet na reflector na code. Isu ti syĩndũ sikwenda mbesa mbingĩ, lakini nũndũ twaneenesya ũvoo wa insurance na license ta bodaboda, nĩtwaĩlĩte kũatĩĩa mĩao ya lelũ, wĩthĩwe na reflector na helmet, lakini mengĩ nĩtwĩthĩtwe tũtakwatĩa. Kwoou ta chairman ndonya asya reflector na helmet nĩ lasima. Ĩngĩ atũi aa ma tũmota nĩmendeka kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ ĩla ĩkĩĩtwe no kana kũtetheesya kũola mbanga sya lelũ. Kwoou nĩasya ta mũtũi wa bodaboda, nĩthĩwa kĩpaombele kũatĩĩa mĩao, kwĩkĩa reflector na helmet, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa twĩnethwa na mbanga mbingĩ. Twĩthĩtwa mbanga mbingĩ, ũkwĩw'a mũndũ ũsu nĩwavalũkaa na ndela helmet akĩkw'a, na helmet nĩwe yũkaa ĩkotetheesya. Kwoou nĩkũlasya, reflector na helmet na code nĩ lasima, nũndũ syĩndũ itakwenda mbesa mbingĩ, lakini kĩndũ ta license no wendaa sukulu wasoma, lakini nũndũ nĩtwaneenaa mo nĩmotũmĩsya tũkwendea ũsoma. O inye nũngamĩte vaa nasomie na license mũvuko na insurance. Kwoou nenda ũkũlya o ũla ũngĩ atĩĩe o kĩu nĩ kenda wĩse kwĩtha bodaboda nĩ aso. Bodaboda yaanangiwe nĩ kũvũthĩsya, na twaĩle kwĩtha twĩ vaasa. Na since bodaboda ĩla yanzĩte katĩ twethĩwe twĩ serious, twĩthĩwe kwĩtha twĩ vaasa, lakini nũndũ wa kũvũthĩsya, twethĩwa tũte na sacco, tũte na welfare sitũ itonya ũtethya. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ikundi ya USAID nĩyambĩĩa mũvango wĩ mwanya wa kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ kwĩ amwaitũ na syĩko sya kĩũng'endilĩ kwĩ amwaitũ kaũndĩnĩ sya kĩsoanĩ. Mũvango ũla ũkũvikĩĩa kũtũmĩa kĩmanza kya ndola milioni 500 kwa kĩlungu kya myaka 3. Ikundi yĩĩ yĩ mũamba na silikalĩ sya kaũnti sya kĩsoanĩ ivanĩĩte ũkwatĩanĩa nĩ kana kũolanga syĩko ii vala ndongoi ii syĩvikĩte ĩkomanonĩ yĩĩ syaathana kũkwatana kũĩkĩĩthya nĩmokitana na syĩko ta ii na ila syĩkinyĩĩte mũno kauntinĩ sya kĩsoanĩ. Angelina Musee nũkũtũelesya. David Kosnei kuma ikundinĩ yĩĩ ya USAID nũkũweta kana program ĩĩ yĩ mwanya nĩ vamwe na USAID Sauti Yake, Amani Yako na USAID Elevate Voice Yake, na ila nĩ program ila ikwĩthĩwa ivanĩte kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ kwĩ amwaitũ, kũkitana na syĩko ila itonya kũothothea ũng'endilĩ na ũvungũlu wa mũuo kwĩ amũika kwa kũsomethya ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o ũndũ matonya kũminana na syĩko sya mũthemba ũũ. These two programs just represent the latest two programs, a part of a much bigger effort. So these two programs represent about an investment of around $500 million over the next 3 years or so on two critical themes, helping to address gender-based violence, but more importantly, violence of all forms, in partnership with the communities and county leadership. But as I said, that's just a small part of a much bigger investment that is indicative of the partnership between the American people and the Kenyan people. And that amounts to some over 60 billion Kenyan shillings a year to addressing issues regarding humanitarian assistance, health, education, economic opportunity, environmental protection, and the democratic principles that Kenya is founded upon. But we're here today to celebrate these two new programs and the partnership with the counties, and we're very proud of that partnership. Program ĩĩ na ĩla ĩkwĩthĩwa ĩitwaiwe kwa kĩlungu kya myaka 3 kwa kĩmanza kya ndola milioni 500, ikundi yĩĩ yĩthĩwa yĩikwatĩanĩa na silikalĩ nene na ila sya kaunti kũkĩlya amwaitũ, syana sya eĩtu, na kũĩkĩĩthya kana wasya na mavata ma amũika nĩmavikĩĩe kwĩthukĩĩw'a. In the program that is focusing on violence and especially sexual and gender-based violence affecting our girls, our boys, our women and men in our communities. So we are committing to doing better, to engaging differently, to learning more around prevention so that no more women have to go through violence, no more girls or boys and men have to go through violence. Let's engage communities. We are saying let's have conversations and let's do things differently, and that we are going to take up different approaches to addressing these issues, working together with our county leadership, working together with the national government, so that the laws and systems that we have put in place can actually take effect in the lives of our communities. We now look at youth-related issues with a different lens, and happy to have been here today together with the USAID to try and think broadly. How do we address issues around radicalization? How do we address issues around violent extremism? And we want to commit as counties that we are going to prioritize more resources towards helping our youth, because we believe our youth also have a voice. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mavingũa walany'o ũũ, ndongoi kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩsyaweta kana nikũthũkũma syĩ mũamba nĩ kana kũkitana na mathĩna ala metawe nĩ syĩko ii kwa kũĩkĩĩthya amwaitũ ala mavonoka kuma syĩkonĩ sya kaũ wa kĩmĩvaĩ nĩmavikĩĩe kũtetheka kwa kũkwata ũiiti na mawĩa o vamwe na amũika kũkwata maũvundĩsyo ma kĩũvundi nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kumanwa na syĩko itaĩlĩte. Shukuru sana, si rahisi. Tumeona watoto wengi wameingia katika madawa ya kulevya, kina mama wanapigwa, watoto wanapata mimba za mapema. Kwa hiyo mimi nataka kuwashukuru USAID kwa sababu wamekuja kuhakikisha kuwa kuna mentorship programs za watoto, tuna mambo ya empowerment ya kina mama. Kama mimi Mama Africa, na I make sure that in the parliament I sponsor a bill that is going to make sure that it takes care of the young mothers who I'm taking back to school. Kwa hiyo mimi nataka niwashukuru sana na niseme Kenya kama taifa, juzi tumekuwa na masala ya Gen Z, wakatoa sauti zao. But what are we doing after the voices of Gen Z? What we are doing is that we are partnering with people like USAID to make sure that the Gen Zs are catered for. Kama ni job opportunities, kama ni empowerment, entrepreneurship, skills and all that. And we are saying we are committed as a county government to ensure that we locate resources that our youth can be stable. We are talking of job opportunities, incentives in our workstations, trainings, empowering our vocational training centers to ensure they get the training they need so that they could live lives that are fulfilling. We are saying no to violence extremism. We are looking a special face on the girl child, the boy child who are vulnerable, and we are saying that we want to support USAID with the partners who are here to ensure that it's going to be a change in our counties, especially the coast. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Dorcas Oduor, ũla ũnoolotetwe na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge kũtw'ĩka mũnene wa mĩao, na Beatrice Askul, ũla nake ũnavĩtũkĩthĩtw'e kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa ngwatanĩo ya EAC na maendeeo ma isio, nĩmaĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Aineena ĩsesonĩ yĩĩ, Mũsumbĩ William Ruto nũmendie Oduor akwatane na mĩvĩa yonthe ya ũsili wa makoani kũĩkĩĩthya kana aki nĩyakwatĩkana ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Aiweta kana anamwolotile kwa kwĩthĩwa ena ũtũĩka wa maũndũ ma mĩao na atonya wĩa ovisinĩ ũũ wa mũnene wa mĩao. Ben Mũsaũ na maũvoo. Aineenea mawĩkalonĩ manene ma mũsumbĩ kavindanĩ ka kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwa mũnene wa mĩao silikalĩnĩ na minista mũvĩanĩ wa nthĩ nyũmũ, Mũsumbĩ Ruto nĩwamakathĩĩa aya elĩ nũndũ wa kwolotwa kwoo myanyanĩ ĩno, aiweta ta wĩna mũĩkĩĩo na ũthũkũmi woo. Congratulations to you on your appointment, approval by Parliament, and subsequently on you assuming office today. I am very confident that this appointment is well deserved because of the experience that I know both of you have in public service. I am very confident that you will discharge your responsibilities with integrity and to the best of your ability in the service of the nation. I promise to support you, to assist you, because your success is going to be the success of the government of Kenya and our nation as well. Ruto eweta mũnene wa mĩao Dorcas Oduor ta walika ovisinĩ kavinda kala nthĩ ya Kenya ĩkwenda ũthũkũma kwa ũĩkĩĩku mwanyanĩ ũyũ, aiweta ovisi ũyũ ta wĩthĩĩtwe wĩ mũtiĩle na ĩtina. To Dorcas, you come into office at a very critical moment in our nation. I will advise you to carefully read the manifesto upon which this government was elected. We have three fundamental issues that we consider important in the service of the people of Kenya. The Office of the Attorney General has been left behind in the modernization and reform process. The judiciary is well ahead of the Office of the Attorney General in terms of capacities that are necessary for that office to discharge its advisory role and legal mandate to the government and to the people of Kenya. O ĩngĩ, Ruto nĩwaweta minista mũvĩanĩ wa nthĩ nyũmũ Beatrice Askul ta wĩna kĩvalũa kya kũthũkũma Akenya o vamwe na ĩlembeta ya Africa ya umĩlonĩ wa sua yonthe. To my sister Beatrice, congratulations. I know you very well. I think I've known you for 20 years, and I know that you are an astute leader. You have my confidence as you serve the people of Kenya in your new responsibility. As has been said, you know, East Africa is the biggest market of Kenyan products. The East African Community is the most progressive community in our continent, and a lot will be expected of you and your colleagues from the other partner states as you shepherd and steer this community to harness the collective potential of the 300 million people in the East African Community for the progress and the expansion of business, enterprise, investment, and the unlocking of the tremendous potential that exists in this region. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, kumĩla kwa ũwau wa mpox nthĩ nĩma nĩkũetete mokũlyo maingĩ. Nthĩ ya Kenya itangaasa kwĩthĩwa mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ. O ũndũ nthĩ yonthe yĩendee na ũkũsĩĩa syĩko sya ũwau ũũ, Kenya nĩyambĩĩie kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya Akenya me ũsũvĩonĩ. Kuma kĩmanyĩthya kĩĩ kyatangaaswa mweinĩ mũvĩtu, ũwau ũsu nũkwatĩkanĩte kauntinĩ ya Taita Taveta, sub-kauntinĩ ya Taveta, vala mũwau ũmwe ũla wakwatĩkanie na ũwau ũsu waiitiwe na enũka e mũima. Kama ni jam, tulianza jam saa 7 ya usiku. Saa hii ndio ninaingia hapa kwa gate. Kutoka saa 7 ya usiku mpaka saa hii. Hakuna kulala. Hiyo ingine ni maneno ya hii ugonjwa tunaambiwa, bado hatujafahamu vizuri juu ukiangalia hata hapa boda, ukiangalia sioni kitu yote inaendelea. To say that this is Malaba One Stop Border Post, and this is our screening point where people coming from Uganda have to pass through here. When they arrive here, they have to go through the hand wash, and they have to hand wash with soap, because that is how to reduce this infection of mpox, by hand washing thoroughly. Then after hand washing, that is when now you go through our screening desk. At the screening desk, that is where we have our thermal scanner, whereby everything is done automatically by the machine, where it picks your temperature. If it is high, that is when we will tell you to stay aside a little bit. Now wait for the temperature either to come down, because that thermal scanner can pick the temperature from the sun. So you have to stay a little bit until the temperature comes back to normal. But in case it persists, That is when now we will be say that we are suspicious of that traveler, and we will place that person aside, waiting now for further, maybe conducting the county to come and do further examination of that traveler. So our officers actually, when they are at the screening desk, will also be able to see whether that person is presenting with either rashes on the face, and that is now another sign and symptom of the disease of mpox. And further information now will be asked to that traveler. So for us, we are fully prepared, and I have adequate staff to do all this exercise. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩngĩ twosa ũthũmũo mũnini na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths. Hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ isu syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalĩvu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Kwa mũthenya wa kelĩ, mbunge ya Seneti nĩtwaĩĩsye kĩkalo kya kwĩthukĩĩsya ĩtambya ya ayumbe ma kaunti ya Meru ya kũmũvetanga ngavana Kawira Mwangaza kuma kĩvĩlanĩ na vala meũmũkonia na kũtũmĩa ovisi naĩ, ũlũsani katĩ wa maũndũ angĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ngavana Mwangaza nĩwe ũendee kwĩtetea ĩtina wa mbunge ya Meru kũnengane ũkũsĩ wayo kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, na vala yĩĩ nĩyo ĩvinda ya katatũ mbunge ĩĩ kwenda kũmũng'uthũla Mwangaza kuma kĩvĩlanĩ. The governor was here last year and she's here again this year, and her defense has always been that she's being targeted by the political leadership of Meru. Having participated in the impeachment process last year and now participating in this process again, but on her side, would you care to shed light on whether you are aware of any political influence from the political leadership of Meru? And if so, what kind of influence is there? That is the position, and maybe, Honorable Speaker, I can give a little narration of how we came up with the second impeachment motion. After political leaders in Meru felt that the governor had gone rogue, members of the county assembly were mobilized upon party lines, and the first party to do that was the UDA party, where personally I was called by the UDA county coordinator then, and he called me for a meeting, and in that meeting that I attended with the majority whip of the UDA party in the assembly, we met with the chair of MPs caucus, one Honorable Rindikiri, who is also a UDA member, and also Honorable Kathuri Murungi, who is the senator of Meru. And we made a decision that we have to communicate to other UDA members that it is the position of the party at that moment that we have to withdraw all the support for the governor within and without the assembly, and that we were to introduce a new impeachment motion that we call UDA party members or members of the county assembly belonging to the UDA party, and we communicated the same and issued a press conference to that effect. Other parties followed suit, that is Jubilee Party, NOPEU Party, BAS Party, DP. So all the assembly parties issued the same directive that members were to support the impeachment of the governor that we brought to this. Minista mũveanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Rebecca Miano easya kana kĩthito kya nthĩ ya Kenya maũndũnĩ ma art, kĩthĩo na maũndũ ma kwosa mavisa kana film nĩtumĩtwe vethĩwa na mũkusyo mũlũmu kuma kwĩ aeni kuma nthĩ ya America. Kĩĩ nĩ kumana na ndambũka sya oyu mĩtũkĩ kuma kĩlungunĩ kya ũtanĩthya kĩla kĩseũvĩtw'e nĩ Nicole Murphy, ũla wolotete kũtanĩa sekta ĩĩ ya ũtalii. Minista Miano nĩwaisye kana nthĩ ya Kenya nĩyonete ũvuũkyo mũnene kuma kwĩ aeni ala matambũkĩte vaa nthĩ ya Kenya. We are very glad as government and on behalf of His Excellency the President, that's why I am here to receive you, because it is significant to that level. We do know that she's here on a private visit to rest and relax, but while at it, it is a lifetime opportunity. It's her maiden visit here, and we believe that her experience will serve as a testament of what Kenya is. And we know she has the ability, she has the power, she's respected to promote our country after this. As a government, we want to take a partnership with celebrities and other people who we can partner with. We want to showcase just what we have. We have very diverse offerings in Kenya. In fact, even investment tourism, relaxing tourism, agri-tourism. And as Kenya Tourist Board, I am sure that June and her team, it is part of their strategy to just take this and work with the diaspora team. And you can see what diaspora is doing, even arranging some of this. But I would want to assure everyone, from the government point of view, we are here to support, here to open, we are here to cooperate and just facilitate and be an enabler of opening up our country and making it even more magical and as magical as it can ever be. So welcome everybody to Kenya, and we look forward to working with you a lot more. I'm so thrilled to be here. You guys are such wonderful people. You guys have such a lovely energy. I cannot wait to explore the rest of your beautiful country. Can't wait to hit the beach. I can't wait to go downtown. I definitely want to shop and get some nice, beautiful art pieces from the locals and stuff. We definitely got to put Kenya on the map because, honestly, back home, people have no idea. They talk about other places, but we need to have people talking about Kenya. And I plan on sharing the message with everybody back home, getting more people out here from the States, more celebs, and, yeah, and embark on this wonderful journey with you guys. I think this visit is very important, especially back home in the States. People have this image, when you say Africa, anything like that, they have this stereotype where you see on television, we were talking about this earlier, you see on television, what they show us is a little boy or a little girl, no clothes on, big belly, looks like they're starving, flies all over their face. And that's the image they portray to us in the States. And we don't know any better. And I think it's very important to get the message out there. It's not that. It's not that at all. You guys have a beautiful city. You have beautiful beaches. You have the animals. You have an economy that people need to know about. So I think this visit coming here is extremely important, and I will be educating everybody back home on Kenya and Africa, period. Mũsumbĩ William Ruto easya nũkũkwata mbau mĩvĩa yonthe ya silikalĩ, mũno mũno mũvĩa wa koti. Ũũ nĩ kumana na wongeleku wa syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ kuma mwakanĩ wa 2022 kũatĩanĩa na mũvĩa wa mĩvaĩ. President nĩwenda ala me mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o mathũkũme ene nthĩ mateyĩkwendeesya mo ene kana ngava imwe sya silikalĩ, ayenda ene nthĩ maikavũthw'e kana mathĩna moo kũvathũlwa. Mũsumbĩ ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekwĩka mawalyũku kĩvathũkany'o kĩla mwene nthĩ ethĩwe e mwĩanĩe. Terms of office lapsing in the year. Just learn to appreciate it. In implementing the bottom-up economic transformation agenda, BETA priorities, IPOA receives and investigates complaints against police officers. We also inspect police premises and detention facilities to, in implementing the bottom-up economic transformation. We did develop and gazette the National Gender and Equality Commission Complaints Handling Procedure Regulations 2022. There were no regulations from 2012 until 2022. So handling complaints was a challenge. But now, as we exit, it's not going to be a challenge because the regulations are there and already gazetted. As the executive, we will want to do our bit in enabling other arms of government, the judiciary, the legislature, independent commissions, to also discharge their responsibility in accordance with the mandate that has been given to us. And it is also necessary for all arms of government, the executive, the judiciary, the legislature, independent offices and constitutional commissions, to also work together in harmony. It is necessary for us to understand that impeding the work of another arm of government undermines the overall interest of the people of Kenya. We must support the judiciary to do its function. The judiciary must equally support the executive to discharge its mandate. And so must the executive support the legislature to appropriate and discharge the mandate assigned to them by the Constitution. Because ultimately, the interest of the people of Kenya supersede the interest of any one of us or of any arm of government. We must never, we must never undermine the interest of the people of Kenya. The collective interest of the people of Kenya is far much greater than the individual interest of personalities or offices. And as we make whatever decisions that we make, we must contextualize it within the greater good, the greater interest of the people of Kenya. Na mũthya, twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, mũtitiano mũvyũ nũkũsĩĩwe kwĩyoo kĩwanzanĩ kya King Power.